Plan Internasionál organiza semináriu nasionál hodi hasa'e koñesimentu foin-sa'e no adolexente sira kona-ba direitu saúde reprodutiva. Semináriu nasionál rasik hala'o iha Hotel Timor Dili, kinta-feira loron 4 fulan Maiu tinan ne'e. Madre Guilhermina Marçal hanesan oradora iha semináriu ne'e hateten, família mak sai parte integradu importante tebes ba informasaun edukasaun karakter oan sira-nian ba futuru, nune'e mós igreja, instituisaun no Estadu. Liuhusi edukasaun no formasaun ba adolexente no joven sira, bele forma karakter no personalidade atu respeita an hanesan feto no mane, nu'udar sidadaun ida iha responsabilidade ba futuru. Adolexente, jovens, labarik ne'ebé ohin loron buras ba beibeik iha ita-nia rain. Ita la haksolok de'it ho ida ne'ebé buras ne'e, maibé ita haree oinsá maka akompañamentu, edukasaun, formasaun ba ita-nia adolexente sira, joven sira, forma sira-nia karakter ida, sira-nia personalidade ida, atu respeita sira-nia an hanesan feto mane, la'ós tane sira-nia dignidade, sira-nia integridade hanesan sidadaun, sidadã ida ne'ebé iha nia responsabilidade ida ba futuru, katak hahú iha loron ida-ne'e. Sira mesak de'it labele, ne'e mak katak, hanesan dehan katak família ne'e mak sai parte integrante, pertinente tebes ba formasaun, edukasaun karakter oan sira-nian ba futuru. Ho mós apoiu husi igreja, husi instituisoens hotu-hotu, husi Estadu, governu, la'ós atu fó de'it sasán ne'e. Maibé oinsá mak ita-nia paixaun, ita-nia domin, hodi akompaña, forma didi'ak ita-nia joven sira, adolexente sira ba loron ida aban. Tanba ne'e mak katak iha ne'e, ita haree ita-nia joven sira la'o tun la'o sa'e, labarik sira la'o tun la'o sa'e ne'e. La presiza atu ko'alia naruk-naruk. Maibé hanesan hasete de'it di'ak ka lae. Iha ne'ebé, hela iha ne'ebé, gaña tiha konfiansa. Aban ne'e nia bele bá to'o konventu, nia bele to'o igreja, maibé liuliu ba hanesan ba ami-nian ne'e katak sira bá ko'alia sira-nia asuntus, problema sira-ne'e, ita atu katak akompaña joven sira. Joven sira-ne'e presiza ema rona. Adolexente sira presiza ema rona. Labarik ki'ikoan sira presiza rona. Kuandu rona ne'e ita hanesan buat ida katak fó apresiasaun, ita valoriza sira-nia prezensa hanesan ema Maromak nian, hanesan sidadaun, hanesan futuru ida ne'e katak sira, tanba ne'e mak dehan akompañamentu ne'e importante. Madre Guilhermina mós apela ba joven sira atu prepara an hodi hasoru futuru. Tanba forma família ne'e la fasil, sai inan-aman tenke sai edukadór ba oan sira, bele hetan futuru ne'ebé di'ak ba família no mós ba nasaun Timor-Leste. Partisipante Bonifácio Oliveira dehan, semináriu ne'e importante, tanba bele aumenta sira-nia koñesimentu liga ho saúde reprodutiva, no mós oportunidade di'ak ba joven sira hotu bele asesu ba informasaun importante sira-ne'e. Tenke loloos, tenke loloos tanba bele partisipa iha workshop ida-ne'e. Tanba iha workshop ida-ne'e, ha'u bele aprende kle'an liu kona-ba saida saúde seksuál no reprodutiva no moras sira haraik husi edukasaun seksuál. Tanba ne'e, ida-ne'e ita labele hetan iha ita-nia vida estudu husi. Ho ida-ne'e, ha'u sente hanesan ida-ne'e oportunidade di'ak ba joven sira hotu, liuliu ba estudante sira, hodi aprende. Inklui mós ha'u, ba ha'u pribadi, ha'u sente hanesan ida-ne'e kontente loos, tanba ha'u bele asesu ba informasaun importante sira-ne'e. No semináriu nasionál ne'e partisipa husi estudante no mós reprezentante Ministériu Edukasaun, Juventude no Desportu, Ministériu Saúde no seluk tan. Reportajen Sabina Sansa, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hetan informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.